nagasanag ang nasidlangan, dala ang bag-ong nga paglaom sa tanan, nagapang-agda sang pag-iusa at pag-ambit pulot sang bag-ong aga. Ang sanaaw nga nabuhag sang kadulong, nagaiwag liwat sa aton nga yuhong, ining banag-banag may dala nga saad, nagapukaw liwat sa mga handong. Dali na magsinatsa, kay nag-abot na ang bagong adlaw sa aton probinsya. Avance Negrense, kagsug alawon, panibag-ong panaan, nagbutlak karon. Now the moon's early light streak across eastern skies, beaming forth rays of hope to both you and I, inviting everyone. Together we as one share the blessings of this new beginning. As the daybreak shatters the darkness of night, there's a whole new meaning in all events and smiles. It's a wonderful day, what a fresh new start to fulfill the yearnings of the heart. Let's join the celebration, the jubilation.